hai chai transparent wngna nangsa hwnkhe, ta hai kwrwi kwrwi buino twi khaidi ma hwnkhe. YouTube video khaina muchungliya kaisa ang tei. Bui je chaini kaskri khnai rok khnai tongto ani kam se obo, ani YouTube kam se obo hwnkhe ang khainai ta tam sa. Kwrwi kwrwi ni prank prank bol nani kwrwi kwrwi lachi maisa suba oro comment o tamo sajak bai amo. Chaini kaskri faltu thu khai rok khnai kwrwi kwrwi ni amo kono nangya. Oro prank prank khnai rok share like khai ala bem ni nangya sini bo oro. Hai somoi nang hai, tamo le bwswk somoi nang tamo le bwswk. Yang gari gari yang gari le. Tamo busi hamya sa hwnkhe ang da sa. Tamo bui comment khainai rok se hai khai hwnkhe ang da khaibo. Borok na nano hamya sa hwnkhe ta hwn sana sa ang bo buino just interest khaina bagwi buino tongthorokna bagwi ang bo wngkok khaio. YouTube se hwnkhe, YouTube se khainani hwnkhe bo tamo chainani kaskri, obono sini kam hwnkhe obono khaita, tamo obo ta hwnwi kok sai rokho. Tamo rang samo ho, samo rang sa. Hai. Prank call khaina hwnkhe phone number nangya dibo. Je ang hai hwnwi no, hwnkhe guys khna gari do. Ang tini ekdom belai kheno ekdom ko. Hwnkhe guys khna gari do. Ang tini horo prank call khaina hwnwi khoroksa borokno hor 9ta o call khaima se. O ma, ma wala siko, ma wala siko, tamani, tamani aswk pha, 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 pha wng tongo, ekdom jol jang kun sai maliya. Ang tini ekdom vlog vlog khaina muchungliya, ekdom mood kharap wngjak, ekdom ko walimang walimang hor ni simi joli suka. Tamo bui norok mane audience rok call khainai rok se mane sorry, comment khainai rok ta, comment khainai rok se hai khe khaio khe ang tang khainai ba, ang just nongno prank call khai entertain khainai bagwi se nong bwkhano tongthokna bagwi se ang bo prank call khai ble. Borok kwrwi kwrwi ni kok amtwi khe wngkho sai tongbo aro. Tong jabo hwnkhe bo thamchi gana bole. Ang khe ko wngkho phu, tamo wngkho tiphu. Ang ekdom ui kamno sung sung ang kamno ni ekdom belai kheno ekdom dukhu nang ho ekdom. Bui khe video khaina hwnwi se wngkui wngkui tongmani. Tamni abo aswk khe aswk khe kutunga nang ba? Ha? Tamo hori no chena tamo? Nang kwrwi kwrwi nang ya. Hori 9ta o call khai tamo sa, hori 10ta o da khainai bono. Tamo thunani bwsa bang ko tamo thunai ta tamo sa. Bui je chaini kaskri khnai rok khnai tongto ani kam se obo, ani YouTube kam se obo hwnkhe ang khainai ta tamo sa. Nang khaidi khaidi. Sob somoi no hai ma. Bo jephru phano amtwi wngkho YouTube video khaina hwnkhe bo ano ekdom chajak wngnai, tamo wngnai, kutuknai, hai rai, wngkho chaya hai hwnwi tamo rok mwnwinai, tamo rok wngo. Hwnkhe bo tension kaiya diba amtwi hwnwi guys. Ang tini ekdom norok prank call khaina hwnwi tongma se. Ang ekdom tini mood kharap wngkhe ang prank call khaimaliya ekdom bini bumung joli suka ang tini aboni bagwi se ang tini video ma khaisi walai phano ekdom bwsai rok walai phano se jesphano hwnbai si tong. Ang khe prank call se khaina hinkhe ba call khaikhe ta. Ni call khaima bo twma ani chaya wngbo. Hai diba na? Bui thikno disturb nangjak na. Hinkhe mi horo khoroksa borok call khaimani hinkhe. Oh, mane khaimi a chajak rok dang khajani. Hinkhe aboni bagwi ang sana muchungo jodi no bo ani video rok naithok khai ekdom sorry do nakarjadi kisa. Ang hor 9ta rogo call khai disturb khaikha. Hwnkhe ang khe tamni hwnai, ang khe 9ta rogo ba, wngkha call khaina mane prank call khaina hwnwi hor rogo se nogo tongo hwnkhe ba, hor rogo no khaimani ta. Hwnkhe salogo hwnkhe busy rok wngya diba, busy rok wngna hai rok wngna hwnwi. Aboni bagwi ang horo khaimani ta, hwnkhe horo khaimani se sida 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 kutuk suka tamjani omo buino video khaima bo chajakya tamjani bui bai phone kok sakhe bo chajakya bonti borok obo. Bonti jani borok. Ang ekdom khaina khuina muchungya wng thangkha video. Ekdom tamjani. Ni horo ma kapsuka, ma kapsuka, ang ekdom jolimang, jolimang tongmaliya. Takhun se ang ekdom kapna muchung tongo, aswk khe joliwi, aswk khe wngwi tongo. Bui video khaikhe bo ekdom chajakya wngnai ano. Okay guys, ang khe ba, ang kisa misa phano o dangno YouTube ni. Hai wngkho khe bo, mane wngkho sasinai, tamo sasi, tamo sini sakha bo ano waisa. O, buini wngkho kamai chai tongo, buini saka saka chai tongo, hai wngkho rok hinwi hwno ano. Mane buini kamai chawi buini upori chai tongo rok, hai rok, wngdi rok hinwi hwno ta. Hwnkhe ba ang kunu khaimaya ba chwrai gwnang ba. YouTube video rok phano khaino hinwi guys, amtwi khe phano rang ajibono hwnwi, amtwi khe uansuk tongmani ta, belai kheno dukhu nango bwkhao. Hwnkhe hai khe bole wngkho sasinai bo ano, wngkho buini saka saka chao buini wngkho wngkho tasiya, amtwi hinwi kisa misa kok rok banglaikha hwnkhe hai rok hinwi. Khe ang le tamo khainai ba hai riba. Ta rang mankha brum brum tamo. Rang mankha de brum brum diko. Tamo YouTube ni rang mana khe lakha jin nama. Nung jono ma tongma ya. YouTube ni rang mana khe lakha jin nama bo guys, views phaikhe se rang mana ble na. Ani le bo sile subscribe bangkha bo. Tabo se kisa chang prank call khai kisa subscribe phai ble hai diba guys. Norok no ano support khai hai diba. YouTube rang mankha na, ang ko rang mani tong mankha, sachung tong mankha, hai mankha, ang tei santi ano. Tau house bai tamo. Bui nai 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 kitam sa tamo je nai nai tam sa. Ang khe guys, ang khe cooking ko video khai ta, khe cooking video khai man se. Ang se, nini o cooking video no sam nai ne, nini o wngko songmani no sam nai ne, hai nai ne, selema sinsa, nini obono, o buile wngko celebrity rok bwrwi rok naithok naithok, o buile hai rok wngko buino nai ne, nini sam nai ne, hai wngna ne sam. Je nai ne nai ta, je ano hamjaknai hamjakgwno, twmani ba amtwi kok sanang ba. Ang kamno khumbu phai wang. Borok simi salo mano ekdom kubui. YouTube video khaina muchungliya guys, ang tini, ang ekdom tini jolijak ekdom. Bwkha belai kheno dukhu nangkha. Bini YouTube video khaina hwnwi se kubui kubui bwkha no tuk sao lajima singsa. Bui audience rok se prank call naina hwnwi khe bo khainai jori 9ta o call. Diba, bui saka saka chao le hwno, hai le hwno. Hwnkhe ba YouTube income khai phano ang income khainani ble. Hwnkhe norok sabai di guys, ang tamo khaima chano. Ang kaisa house wife hinwi, hai hinwi no bono thik mote no songo, sugo charo do. Ha, bongni ri rok bo suo, tamo khaiba nok o. Je khaina tano ang mang no khaina ble nokni house wife hinwi. Hwnkhe o kisa misa ang YouTube video khaimano bo twmani aswk chajakya wngna nangkha ba bo, twmani aswk chajakya wngna nangkha ba, haikhe kutuk ba, haikhe walai ba. Ha? Miya horo ang tei ma kapsukha, ang tei ma kapsukha, haiphano nungno ang video phunukma phano phunukmaliya. Miya horo aswk khe jolikha, aswk khe jolikha, tamo bagwi bumko buino prank call khai, tamo bagwi amtwi hor 9ta o khai, hai rai amtwi hinwi mang saino. Omo khaimani ekdom bul wngkha ta, ani ekdom bul wngkha ta. Hagira. Guys, sorry. Sorry guys, ang ino mwnwiya musuba tongmaliya, tamni bagwi khe ino mwnwiya ma rwkha. Guys, norokno just prank khaima se do. Yang ani husband bo logi ano rwkha, belai kheno hambai do. Jara, thank you so much. Hwnkhe guys, ang norokno prank khainani khaima se. Tamo hwnle guys, norokno prank call khaina hwnwi mane ang community o post khai rwjak ang, norok ano vote rwdi, bomo chajak hwnwi, ek number o tongo norok prank call na nainai, hinkhe dui number o tongo vlog, tin number o cooking video, tei char number o singing. Norok tamo chajak hinkhe norok besir bhag prank call no besir bhag norok vote rwkha. Hinkhe hai phano ang norokno prank call khaina hinwi mane norokno phunukna hinwi tongmani, hinkhe hai phano guys prank call khaimanliya. Tamni bagwi hinkhe prank call khaina khe buini number rok nang bwle hai reba sinijak rokni, hinkhe laga jiro khaile kutukjagwi lab kwrwi bwle hai reba na. Hinkhe aboni bagwi guys phone number bo kwrwi hinkhe ba norokno prank call khai phunukmanliya, belai belai khe sorry bwkha bai. Hinkhe guys norokno ang wngkha tini ang prank khaikya, mane prank call khailiya, prank khai risini norokno hai khe phano nokni bwkhano hai khe phano mane enjoy khai risini hinwi ta guys. Hinkhe nakardi belai belai khe sorry, norokno tini prank khaima bagwi belai kheno sorry guys do. Hinkhe obono chwng tini planning khlaiwi ani bwsai bai mo hai khe norokno prank khaiwi waisa swk hinwi jai ko prank call khaiyani bodla mo hai khe prank khai risino hinwi ta guys. Hinkhe norok nakardi do, chaya rok no khe nakardi. Hai phano hinkhe tei kaisa sana muchungo ang miya horo kubui no mane thik no 9ta o buino call khaikya hinkhe khai phano mane abo kunu joliya do, hinkhe joliya, o bwsai bai kunu walaiya ta, abo haino chwng prank khaina bagwi se. Thikno khaikya hinkhe kisa disturb nangjak bai khe, hinkhe miya horo o 9ta o call khaimani disturb nangjak kha hinkhe norok bo sana muchungo please sorry nakarjadi. Ang le prank call se khaio hinkhe bo kisa prank khaina hinwi call khaima se do. Hinkhe aboni bagwi nakardi. Hinkhe guys, ang norokno next time o prank call rok phunuknai, hinkhe teibo oino rok tubui mankhe kaham kaham video rok tubui mankhe norokno phunuknai guys. Hinkhe sorry, belai belai kheno ang ekdom mwnwi muchung sukha saichung saka sino. Ang saichung phuru ekdom react khai kok sai tong phuru. Ekdom bini bungno ang mwnwi muchung sukha. Hinkhe guys, aswk jora tini video. Bye bye.